اذا بسم الله الرحمن الرحيم، غادي نشوفوا واحد l'exercice فيما يتعلق le diagramme isobare. C'est l'exo 3 de TD numéro 1 OPU. Sur la figure C ci-dessous. Ah, là la figure. إذا قال لك est représenté le diagramme d'équilibre liquide vapeur relatif au mélange de deux liquides A et B. عندنا deux liquides A et B. صح. En utilisant ce diagramme, répondre aux questions suivantes. Première question, quelle est la température d'ébullition normale du liquide B pur? كما العادة في les opérations unitaires, عندي deux mélanges de deux liquides A et B باغي نسيباريهم. Donc طلبوا منا la température d'ébullition du liquide B pur. حنا لازمنا نعرفوا باللي كي نقروا هاد le diagramme من هاد الجهه لهاد الجهه، كي نقروا في هاد l'axe، نقروا le XA et le YA en même temps، نقروا le YB et le XB. بصح كي نروحوا في هاد الاتجاه نقروا le XA et YA، في هذا الاتجاه نقروا le XB et YB. كيفاش؟ هنا عندي 0% de A، هنا عندي 100% de A. في العكس، هنا عندي 0% de B، هنا عندي 100% de B. معناتها هنا في هذا ال point عندي B pur. كي نقرا la température d'ébullition، هاي لهنا la température d'ébullition، معناتها ال B راه وحده، ال A راه 0%. Donc température d'ébullition de B pur, c'est هاي لهنايا 71. المنحنى راه فوق 70 غير بشويه. السؤال الاول، température d'ébullition de B pur est égal 110 degrés C. بغينا نعرفو تاع le A. قلنا هنا 100% de A، 0% de B، معناتها في هذه النقطة le A راه وحده، راه pur. هاي la température d'ébullition تاع شحال؟ C'est 110. هذا 110. Température d'ébullition de A pur est égal 110 degrés C. نجو la question زوج. Quel est le liquide le plus volatile? كيف نعرف le liquide le plus volatile؟ من la température d'ébullition. Les températures d'ébullition تاعه تكون صغيرة، معناتها هو le liquide le plus volatile. كيفاش؟ ما يسحقش درجة حرارة كبيرة باش يتبخر، على عدد الروابط قلال بالنسبة لل composant الآخر. اما ال composant الاخر 110 degrés C، اللي يقلع درجه الحراره 110 degrés C باش كاع الروابط يتكسروا. Donc le composant A راه الاول على ال composant B. Donc le composant le plus volatile, c'est le composant B, car la température d'ébullition تاعه صغيره على la température d'ébullition de A. 2, c'est le B, car T ébullition. T ébullition de B strictement inférieure à la température d'ébullition de A. Question numéro 3. Comment s'appellent les courbes 1 et 2? عندي les courbes 1 et 2. هذا c'est la courbe de rosée، الاول الفوقاني عكس l'isotherme، وهذا c'est la courbe de bulle. OK، 3 1, courbe 2. ها هو la courbe numéro 1. هذا هو de rosée, la courbe numéro 1، وهذا la courbe numéro 2, courbe de rosée, courbe de bulle. Question numéro 4. Les deux liquides A et B sont-ils miscibles en toute proportion? Est-ce que les deux liquides A et B sont miscibles ولا لا؟ راهم miscibles في l'opération unitaire, déjà il faut هذا الشرط يكون محقق، اللي يكون les deux liquides A et B miscibles. لا ما كانوش miscibles، ما نديرش كاع opération unitaire، ça y est راهم déjà séparés. Miscibles معناتها homogènes، متجانسين. الا ما كانوش miscibles، ما نديرش l'opération unitaire، ça y est راهم séparés، c'est pas la peine. بصح الا كانوا miscibles، هنا نضطر الى باش ندير عمليه، باش ندير une opération unitaire. صح، est-ce que راه miscible ولا لا؟ كيفاش نعرف؟ À partir du diagramme. الا كان عندي diagramme sous forme d'un faisceau régulier، معناتها les deux liquides sont miscibles. Sous forme d'un faisceau, les deux liquides sont miscibles. Oui, les deux liquides sont miscibles. Car on a un faisceau régulier. Ok, 5. Numéro 5. سؤال رقم 5 شو يقول؟ À quelle température commence l'ébullition؟ À quelle température commence l'ébullition d'un mélange de fraction molaire XA 0,2 sous 1 atmosphère؟ معناتها قال لك وين تبدا عمليه التبخر تاع un mélange XA، fraction molaire تاع XA تاعه 0,2. معناتها déjà عندي liquide، راني باغي نبدا نبخر هاد ال liquide de fraction molaire XA est égal 0,2. جي عند 0,2، هنا قلنا liquide، liquide vapeur، vapeur. نجي على 0,2، نبدا نبخر، commence l'ébullition. غادي نبدا نبخر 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 jusqu'à هاد ال point. هاد le point تسمى le point de bulle، c'est la première bulle، c'est la première bulle اللي تظهر، تما تبدا l'ébullition. نقرا la température، c'est 75 degrés C. هاي 75 degrés C. Donc la température d'ébullition est égale 70, 75, 75 degrés C. Question numéro 6. Quelles sont à 100 degrés C et sous pression atmosphérique les compositions du liquide et de la vapeur en équilibre؟ معناتها قال لك عند 100 degrés C شنو هما les compositions تاع ال liquide تاع ال vapeur عند 100 degrés C؟ Les compositions ها هما لهنا عند 100 degrés C. ندير الاسقاط، غادي ندير الاسقاط على rosée. ها هو هنا، نقرا le YA، نزيد ندير الاسقاط على bulle، نقرا le XA. كي ندير الاسقاط على rosée، نقرا le YA. Donc le YA يطيح à peu près 0,36. الرسم هنا ماش عندي مضبوط نيشان، بصح يطيح 0,36. YA، la composition à 100 degrés C، YA est égal 0,36. نزيد نكمل اسقاط على la courbe de bulle، نعاود نسقط، نقرا le XA. ها هو le XA يطيح 0,87. Le XA تاع 0,87. لو كان نجو نتفلسفو شويه، le YA و XA، le XA c'est la fraction molaire du liquide، راهي كبيره على la fraction molaire de Y، على la fraction molaire de B، parce que علاه؟ Le XB طيح هادي moins هادي 0,0,13، طيح 0,13. اذا قلنا le B plus volatile que A، donc fraction molaire في la phase liquide تاع A راهي بزاف على fraction molaire تاع la phase liquide تاع B. علاه؟ Parce que le B ça y est déjà تبخر، le B déjà تبخر، راه عندي غير شويه، بصح le liquide مازال راه باقي، مازال ما لحقش la température تاعه نيشان باش يتبخر كاع. Ok، c'est pour ça le B يكون بكميه قليله. لو كان طلعوا ال vapeur العكس، لو كان طلعوا ال vapeur العكس، YA 0,36، par contre YB تاع 1 moins 0,36، c'est كبير على ال fraction تاع ال YB، كبير على ال fraction تاع YA، parce que هو le plus volatile، donc يكون في ال vapeur بزاف. Question numéro 7. Question numéro 7, شو يقول؟ Indexer le diagramme. Indexer le diagramme معناتها نذكروا les phases تاعها، نشوفوا واش عنده. La première phase, c'est liquide, liquide, vapeur ou vapeur. 8. Question 8. À quelle température se termine l'ébullition d'un liquide de fraction molaire XB 0,3؟ هنا غير شويه يدوخنا، زعما ما عطاكش le XA، عطاك le XB. هذا عطاك le XB 0,3, le XB 0,3 sous pression atmosphérique، معناتها le XA 0,7. كان قادر يقول à quelle température se termine l'ébullition d'un liquide de fraction molaire XA 0,7, XA 0,7, XB 0,3، معناتها تقابلها XA 0,7. نجو منا، نجو le diagramme، نقرو 0,7 ولا 0,3. 0,3 نقروها، 0,3 نقروها هاك في هذا الاتجاه، هكا هاك، و 0,72 نقروها هاك. نقرو 0,72 ولا 0,3 غير la même chose. هنا 0,2, 0,4, 0,6، هنا 0,8، هنا 0,7. تاع هنا هكا تاع مع هاد le point à peu près تاع هنا 0,7، هنا 0,7 صح، 2 a اللي هي نفسها 0,3 2 b. La question: à quelle température se termine l'ébullition? À quelle température se termine l'ébullition? معناتها غادي نبداو نبخرو، رانا نبخرو في on s'évapore, il s'évapore, le liquide, il s'évapore. كي نطلعو la température غادي يبدا يتبخر يتبخر يتبخر. هنا la première bulle، هنا c'est la première bulle. قلنا وين تا تكمل l'évaporation معناتها ولا l'ébullition، معناتها عليها على ديك le point اللي غادي نفوتوها كلشي يولي les vapeurs، parce que غادي تكمل. نزيد ندير الاسقاط ونقرا هنا ونقرا هنا. هذه هي la température، هذه هي la température à peu près. نقراوها شحال تكون؟ Question قلنا numéro 8، تكون à peu près هنا. نديرو الاسقاط، دائما نديرو الاسقاط باش نعرفو كيف نقرو le diagramme هذا عن ظهر قلب. اسقاط تكون هنا à peu près تكون 107, 107 degrés C. T est égal 107 degrés C. Question numéro 9. شيقول؟ ها la question numéro 9. À quelle température commence à se condenser une vapeur de fraction molaire YA 0,6 sous pression atmosphérique؟ قال لك شايله درجة الحرارة اللي عليها وتظهر أول قطرة، اللي معناتها commence à se condenser، معناتها أول قطرة غادي تظهر. وين تبدا عملية التكثيف؟ من تظهر أول قطرة. شايله la température وعطانا fraction molaire تاع ال mélange تاعنا YA، معناتها رانا في la phase vapeur. 0,6 YA، هاي انا في la phase vapeur. غادي نهودو، قلنا commence وين تظهر اول قطره، اذا نهودو la température باش تتم عمليه التكثيف. نهودو la température، نهودوها نهودوها حتى le point de rosée ونديرو الاسقاط كما العاده. À quelle température؟ قال لك نديرو الاسقاط كما العاده. طيحنا هنا، OK، هنا 100، طيحنا هنا 105، هنا 106، 106 تقريبا. واه la température طيحنا 106 degrés صح. زيدو la question numéro 10. À quelle température se termine la condensation de تاع هاد ال vapeur اللي طاح لنا 0,6 تاع هذا Y est égal 0,6؟ À quelle température se termine la condensation؟ كنا في la phase vapeur، غادي نديرو la condensation. هنا تبدا la condensation، نزيدو نهودو la température حتى لهاد le point. هنا تكمل la condensation. في هذا le point تكمل la condensation. نديرو الاسقاط، تجينا هنا، تجي à peu près 86 degrés C، 86 degrés C. Donc numéro 10، T est égal 86 degrés C. نعاودو، هنا بدات la condensation، هنا ظهرت اول قطره، زدنا هودنا la température. هنا في هذه النقطة اختفت اخر فقاعه، هنا اختفت اخر فقاعة عليها ويولي كلشي liquide. كملت la condensation، ça y est، كلشي ولا liquide، donc كملنا la condensation. Question numéro 11، voilà. Quelle est la composition de la première goutte؟ Quelle est la composition de la première goutte du liquide en équilibre avec la vapeur؟ ما شاور la composition تاع la première goutte du liquide؟ قلنا غادي نديرو الاسقاط منا، رانا هاودين. De première، لا، دقيقه، ما كملناش question parce que ما عرفناش ال fraction en équilibre avec la vapeur. Quelle est la composition de la première goutte de liquide formée lors de la condensation d'une vapeur de fraction molaire Y égale 0,6؟ Donc عندنا، كان عندي هذاك ال vapeur 0,6، Y A 0,6، راه عندي ال mélange كاع Y A 0,6 sous forme d'un vapeur. اذا la composition تاع ظهور اول قطره، غادي تظهر اول قطره، هذه القطرة la composition تاعها كيفاش نقروها؟ نهودو la température jusqu'à هاد ال point. قلنا هاد ال point تظهر اول قطره، انا نقولوا قطرة ماشي فقاعه، قطرة عبارة عن liquide. وال liquide باش نقرو la composition تاع ال liquide، نديرو الاسقاط على bulle. ها هنا تاع à peu près هنا. Question numéro 11، واه طيح هنايا بالتقريب هنا 0,8، 0,8، 0,9، 0,9، هنايا 1، donc طيح لنا 94، 0,94. 11، X A est égal 0,94، X A est égal 0,94. نزيدو question numéro 12. Quelle est la composition de première goutte du liquide, de la dernière goutte؟ Quelle est la composition de la dernière goutte de liquide restant lors de la vaporisation d'un mélange de composition XB est égal à 0,2 sous pression atmosphérique؟ ولا ou bien XA est égal à 0,8. قلنا شا la composition تاع اخر قطره، اخر قطرة تبقى خلال عملية التبخير ولا lors de l'opération de la vaporisation. معناتها رانا نبخرو، رانا نبخرو، رانا نبخرو، رانا نبخرو، شايله la composition تاع اخر قطرة تبقى، شحال la composition تاعها تاع mélange تاعنا X B 0,2؟ Alors في البداية كان عندنا liquide، السؤال هذا كان عندنا liquide composition تاعه X B 0,2، معناتها 0,2، 0,4، 0,6، 0,8، تما 0 0,6، قلنا 0,6، 0,2، 0,4، 0,6، وهذه هنا هاي لا 0,8 هنا، معناتها 0,8 2 A، 0,2 2 B، معناتها 0,8 2 A. Donc la vaporisation، تما نطلعو la température jusqu'à هاد ال point. هنا اول bulle غادي تظهر، وهنا اخر قطرة غادي تظهر، غادي تبقى عليها ويولي كلشي vapeur. Donc قالك lors de la vaporisation، quelle est la composition de la dernière goutte de liquide lors de la vaporisation d'un mélange de liquide XB est égal 0,2، معناتها X A 0,8؟ Donc هنايا اخر قطرة غادي تبقى في هذا le point، نطلعوا la température، c'est la première bulle هنا تظهر، نزيد نطلع la température، c'est la dernière goutte. Donc كي تسمع bulle معناتها اول bulle ظهرت، كي تسمع rosée معناتها c'est قطره. قطرة رانا نقولوا قطرة معناتها عندها X A، معناتها عندها composition sous forme d'un liquide. باش نقولوا le X A. اللي نديرو la projection على courbe de bulle. دائما نبغي نقرا ال XA ندير la projection على courbe de bulle، نبغي نقرا le YA la projection على la courbe de rosée. ها هنا طيح هنا قدام، طيح على هنا في هاد le point هادي هنا، هاد le point هادي هنايا اللي نحط عليها ستيلو طيح à peu près 0.98. شايله XA est égal 0.98، XB est égal 0.02. معناتها ال XB انا باقي لها غير شويه ويبخر كاع. اذا يبقى question numéro 13 غادي نخلي لكم في l'écran de fin في النهايه تاع الفيديو، غادي نخلي question numéro 13. Déjà راني داير الفيديو هذا c'est théorème de bras de levier، راني حال فيه l'exo numéro 13، سؤال numéro 13 هذا راني حال فيه السؤال هذا. وشكرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.